Isaiah yüreba thüro arüh müya. Ih nührü Tsingrang ko nührü shizi kuto chüro hakamnung. Ihnü nührü hakamnung thricho, Ihnü nührü tro khümchonung. Ih nührü Tsingrang ko nührü shizi kuto chüro hakamnung, Ihnü nührü hakamnung thricho, Ihnü nührü tro khümchonung. Tsingrangba yu khicho ko yuchicho la ihsa atümung müwajüsohng. Chingilang hiba turü alümjingdi kang chingring jüba ko dangkhidangnang jüba thapchi nyümong amüla la hila ihsa tungde yuchorü azi Athrongse, Secretary Church and Mission USBLA yanglih, abi te thrüze tsü trotaba kukhirüti ko hila adesü dikehrü Throngli, nührü asangsü hiba lithro la hiba thapchi la rozicho nengdang khütang künyangre ko chingre amüla jüre. Adesü ihsa sanyabanü nüba dikehrü dikehlarüti, adesü ihsa hiba lithro la limih yucho la thsacho langnürütinü nüba, turütinü nüba, tsuzarüti, azaziti, khütoi ashuko amünyi lanü mahkhang khürü shilangnü hiba chingilang turü kang alümjingdi kang chingring jüba thapchi amüla la nührü zaronü liro, nührü atümung lithro nenglanü künyangse khyüchore ko nührü atümung kang chingring amüla jüre. Hiba thapchi hi khyücho khunü ihsa turüti kang ashi azirü ko tsinung tsü ihnü le müsinü mükohre. Hütsünü ihsa turü alümjingrüti kang hiba thapchi khyücho nenglanü alaa tsingtsap tsap amüwanung thsasohng ko akang tsaying te khing liba khüdu thsasohngba müwakeh jüre. Amüsa ahechi Tsingrang, nü khyang akhudiba anengse ko athichi amüla jüre. Tsingrangba, nü yanglih rung ko chünye sü ihrü lasih king hila khütoi Abüdongba nü tsidi shanü lichehba, Abüdongba akang mübü, akünyang mübü, anengse mübü lasih king hiba hila zaronü liro, Abüdongba ihrü apümnü nü khyüchochang. Abüdongba Tsingrang, adidinü dikeh hiba thapcheh arangcheh la nyüh khütoi nohlüm la chehnü liro, Abüdongba Tsingrangba, nü amüsa, nü anyicheh, nü zii, nü tase jüro, ko nohlüm apüm atsauba khyüwünungba, nü chahnü sürere tase chingcho, bekhyah ko Abüdongba lümchung apümnü Khrista akohba khehla khakujücho dangkhidangnangre. When one prayed a thousand prayers and still can't find the answer anywhere, fighting off the lie that no one cares for anyone who's out there losing hope, feeling you're forsaken and choosing to believe He's in control. May God give you eyes to see He's still greater, courage to rise and believe He's able. May God be your peace in the fire you're walking through. This is my prayer now. This is my prayer. May your eyes be ever on the Lord, your helper. May you find your refuge in the Lord, your shelter. May you find Him closer than a brother all your days, all of your days. May God be your eyes to see He's still greater, courage to rise and believe He's able. May God be your peace in the fire you're walking through. This is my prayer now. This is my prayer for you. For you. Chenge nyümong akünyangnung, Tsingrangba-nü müwajüko. Ihrü turü nührü nyümong, apüm künyangse khyüchore. Along minung ihrü turü nührü romih ngude. Ihsa akülüpung Tsingrang, nü khyang santi hechijüre. Alimih la ihsa akang, yongbi akang likyo lile. Chenge nü nguchi atsatsa, Tsingrangba khyang khakhu chajang. Along nyümong kunu akang bekhyah khüdu lile. Mümüdheba bekhyah atsa, ihsa tenü kukhang tsiko. Ihsa yucho akheta tsü alongpinung khüdu. Hiri apüm ihrü turü nührünü thongucho. Ihrü turü nührü khyang Tsingrangba-nü kutsü müwajüng. Nyümong khüdu nührü suro, hiroh-i ihrünü shirünung. Hütsüde nührü nguchi atsatsa ihrünü lümchehnung. Chenge ihrü hiroh-i jingki atsa la liyade, Tsingrangba nenglanü ihrünü amüi nguchi nguchinung. Sangtamrü müyurütinü, jingtsap kutsap chingkichire. Tunüo chenge nü dangkhidangnang nang khu ihrü bekhu wünung. Nyümong khüdu ihsa akang alimih bejüde, ninglang lila Tsingrangba te ihsa thali shirütanung. Ihsa yucho akheta tsü alongpinung khüdu. Hiri apüm ihrü turü nührünü thongucho. Ihrü turü nührü khyang Tsingrangba-nü kutsü müwajüng. Sangtamrü müyurütinü, jingtsap kutsap chingkichire. Hiba thapchi arangcheh la, nührü yola ronü, Tsingrangba yu khüdu yuzi thsanung, Tsingrangba-nü bekhyah atsa müwajücho nengdang, Abüdongba khyang anengse jüre, ihsa lithronü hiba thsathsa thsa jücho nengdang künyangre. Ihsa Reverend Yokong, Kohima Dimapur liyong la USBLA staff ti apüm, Mungyaleng ko chenyalang ih nührü yola zehba nengdang ihsa khütang künyang nührü bete Tsingrangba yu khüdu yuzi thsanung nengdang yare. Tsingrangba-nü Israelrüti abi tsurü thsanung throchehcho, Pharaoh-nü Egypt lanü arüh mütsisong yacho. Hütsütade Tsingrangba-nü abi müyurü Egypt lanü nüche Kanan yang wünung nengdang Tsingrangba-nü siba nyitsarü Mosa tsü 80 years azirü thsacho. Tsingrangba-nü siba Aaron atrotarü tsü 83 years thsacho. Chenyalang Sangtam yuchola, Sangtamrü lithroti la, wüliro li thsanü thingnü rachide. Chenyalang nührü thanyang rore, hila kang rore nü amilang pümde, Tsingrangba khyang anengse jüre. Sangtamrü lithroti la ade wüko, kang thanyang nü amilang khütoi licho, nya, nya, nya asang, lithroti la. Kang rore nü amilang nya, nya asang, adrongba münga, yangdong adrong la nyita kuthare mühle. Kuto chüroba nyitsarü mühle, ade. Khütang lasih thsanü lümthingre. Ashang hütsü ihsa, hütsüba shang la chagya, nührü shümtsurüti akang liyale. Hiba azengtacho la ihnü khitingde. Pharaoh te anyünü Mosa-nü wüchotade abi 80 years thsachoe. Alümching. Ihsa senior citizens ti yola 80 years ti kya khütoi liro khe ngusohnung mütsao, 80 years. Senior citizens. Thank you. Nührü thanyang rore yola, nyeba jatu 80 years e. Arüh yo age la Tsingrangba-nü Mosa tsichobae. Tsingrangba-nü situation Pharaoh-nü sü mülati la nyitsarü hütsütoi mütsisong yako mütura. Ta Pharaoh te chotanung, yangthsarü khüdu te chotanung alümching, atrikehcho, thsating hitingba nyitsarü khüdu Tsingrangba-nü müthehcho. Chenyalang ihsa surola lümtingde ihnü ade yoba yu khüdu ihsa nengdang limih mülichi kyo sho kyo leadership mülita tsiyaleng, chenyalang azirü yo advice atsa mülicho kunü adrongbi suro papa la lümkacha ko lasih lungreba, süte müthe mütsingdhingba suro Sangtam lila lirümbao ko ihnü khüdubi lümtingre. Hütsüeko hila ashirü dangkhidangnang azengtacho, ashirü dangkhidangnang Psalms number 71:18 la ihnü yukhyah khüdu ta khinung. Verse 18 la, adele ih shiko, ko kuto chüroko, ih tepehjü O Tsingrang, ihnü aronung shangte nü sure ko zi sopote nü ite li. Azirü khüdunü dangkhidangnangchoba. Izatenü nünü itroko, itrete ko ilungte tashila nünü ite troko, ade aronung shang khüdu te ihnü arüh te advisor thsanü akang linung, ihnü arüh te langtho ngunung nengdang ite trong ko yolele. Nyitsarü akang la nü tsike papa trong lire. Ta nyitsarü akang athricho threla nye kuthri yangthri pü kanglang 50 years wedding anniversary. Aya, ihsa la tsü shirü müchire chenung nü mükhyaba khüdu. Government officer ti retire. Adela retire thsako künyangnü akang linung. Anyüh, shümtsurüti, itsurüti langnürü tsü chüroko. Mahkhang ishümrü tsurü ngunung tsü yakang liso amba liso nü, ihsa yo wish list, ihsa de khengyeba list adrong likhang le. Ta priority hiri sü khüdu lile. Ihnü longtire, turü langnürüti khütoi la püm liro, Nührünü hiba, ade ihnü yoba yuti la sü, nührünü longticho tikeh yale ko alongti amüla lile. Hütsüeko, hila, azengtacho la khode ihsanü Nengsekhi nyürüba khüdu thüre thünye la, khi thingrünü hita lile. Adesü nü anyemüyang shulüm ihnü yonung. Adesü nü anyemüyang shulüm yonung. Aronung shangte yonung nengdang. Ashirü khüdu da Abüdongba te kha dangkhidangnangchoba. Ihsanü hiba azengtacho la tsitsa ngulale. Nü anyemüyangnung. Tuo, Tsingrangba anyemüyangnung. Nü akang khunü. Wonders of God. Tsingrangba rü anyemüyangnung. Or in other words, God faithfulness. Tsingrangba rü lulangchehba. Tsingrangba rü amüwa. Tsingrangba rü achomang. Künyang lisohba. Aya Tsingrangba-nü hita nguchi nguchire ko nührünü declare thsanungba nengdang. Tsingrangba-nü nü chengkelang nührü kutsap akang lisohba. Hütsü Tsingrangba rü alümcho khüdu lile. Hütsüeko azengtacho da hila. Ihsanü Nengsekhi shiki kurüba anyüh thüre, anyüh la thüre müyü tashila khode khingtingrünang amüsarü tsü sedong kyonü, cedar sing kyonü, Lebanon sing kyonü zisohnung, arüh shinge asisire ko akhingkhing akang lisohre. Tsingrangba yu lile. Amüsarüti akang la, nü akang limih la, tase müzeh tsinung kohle, nü akang la, adela lümthingba nü threde kyo müthsanung kohle, ta sürünü Abüdongba yucho nyinü. Amüsa akang la lirü arüh akang nengdang asiko tisü müsikanü akhing khing Abüdongba nü te lisohnungba hiba azengtacho la tsitsa yonü lile. Hütsüeko hila senior citizen si khütoi pümda lirong. Adela nührünü to proclaim God greatness. Tsingrangba ticho nengdang. Limih te züdenung, nührü tsuzarü te züdenung, nührü tsuzarü te tonung, tsingyunung, nü akang la Tsingrangba rü amüwanung uncountable. Mükhikhang lile. Hiri nengdang, nührünü Tsingrangba khyang anengse jünung. Nührü tu jingki la Abüdongba dikehrochong, tu jingki la limih dikehrochong, nührünü asurorüti khyang advice atsa jünung, Tsingrangba-nü nührü khyang bekhyah jolile. Hiri apüm nguchinung nengdang, Abüdongba ashirü dangkhidangnang la tsitsa jolile. Ihrünü hiri nguchinung, asi surorüti te tonung, asi surorüti te yonung nengdang, I khyang trong. Ih adela jing müko thrithi bekong, nangkhi tsarü müthsanung kohle, nü tharanung kohle, I yu akhuti kyo müchochehnung kohle, I lümlong akhuti kyo müthsachehnung kohle, ta advisor atsa thsanü. Lümlong atsa chekhinung nengkhyang, I khyang trong ko yochoba, ihsanü hiba azengtacho la, tsitsa ngunü lile. Hütsüeko, adela retelling your stories to others. Nü tsurüti te, yukheh thübüchi yonungba nengdang, ihsanü azengtacho la, tsitsa ngunü lile. Church history la Polycarp abi tsü bishop khüdu lile. Smyrna la bishop khüdu lile. Khode Christian persecution dikehcho, Christian sanse samlo dikehcho, church history la Polycarp tsü achangkaba bishop e. Khode yutsürüti samse samlo dikehnü arüh akangnü tujila rusüsohcho, mahkhang khala chah hümkeh süsohcho, Jisu Khrista khyang denounce mükhyüchosohcho, curse thsasohcho, adrong arüh yutsa tsüla longkangcho. Hütsütade polygraph yang tsü sipahitinü roko khanglang hita yocho. Take oath. Ayucham kyang, then I will let you go. Ihnü nü tsisohnung. Curse your God. Curse Jesus Christ. Jisu Khrista tsü chokehcholang. Akhang ihnü nü tsisohnung. Ako khanglang sipahinü yocho. Hütsütade polygraph bishop nü hita yocho. I serve Jesus Christ for last 86 years. 86 years ta shila ihnü Jisu Khrista tikehcho. Abinü I nengdang amütsa khütupi sü münguchichang. Khütako ihnü Jisu Khrista pehjünung. Ako yocho. 86 years Abüdongba tikehcho. Yudsi pehjünung nengdang yocho. Ta ih 86 ta shila Abüdongba Jisu Khrista tikehrode, Jisu Khrista-nü ih khümchocho chaiku, ite thrüzicho chakunü, ite müwajücho chaikunü la, abinü I nengdang amütsa tusü münguchi, hütsüeko ihnü abi müpehjünung ko yode, he was burned at the stake. Michang lanü trapse süsohcho. Abi tsü hütsüba michang la trapse süsohko, but his story was inscribed in the church history. Limihnü abi yukheh khinung thsa kangcho. Abi yo boldness mitrung biziba. Limih nengdang ko Jisu Khrista nengdang khakhuchi chaba tsü chenyelang limihnü khinung thsa kangre. Amüi turüti, amüi ita uwati. Nyümong khüdu ihsa sopehnung. Ta nührünü chenyelang lithro nengdang lümnung atsa chaba. Yucho nengdang lümnung atsa chaba. Asi surorüti akang külüpchaba. Nü yukheh nyümong khüdu tsuzarütinü khinung. Nü yukheh nyümong khüdu arühnü thapmüchinung. Retelling your stories to other generation. Nünü this generation te nü yo yukheh atsa yoyanung. They will retell to other generation. Apa shang khüdu te nü yukheh yonung. Hiri yukheh atsa Abüdongba anyemüyang nguchiti yonung nengdang ashirü khüdunü dangkhidangnang kyasho kyonü. Nü akang, nü kukhi, Abüdongba khyang khakhuchichonü, lümlong chingnung tsüte, süta lile nü konü, hiba azengtacho yu khüdu. Ihsa, turüti te yukheh khüdu chomüchire, ihnü azengtacho khüdu hita khikere, Tsingyubarü, Tsingyurü 12, anyülanü ihnü hita khinung. Hi khide ihsa turütinü, nührü akang la, lang khürü le tikehyanung, nührünü tsa tsanü nyisohnyüre, ihsa sü, ihsa azarüti sü tikehnü banung. Azengtacho hita khire, Tsingyurü 12, 2, hütsüde nyü, chonu, ko chinghiti atsingse, nü nengdang rümrüm kangpehnung. Ko tsingyaki khodesü mükhutsinung. Hütsüde, nü tsungtiba lolo thrithinung, ko ade rezeh liba nü jing rimüzeh pehnung. Tsang mükananung nü hazarü kangnung, ko nünü khürü rümrüm pehnung. Yanglung khi yu nengdang, nü nangkhi ting pehnung, anyesing yuva ko khi thsacho yuva, thri tu yuchinung. Ta uzanü mii nü khamüsunung. Amüi jünirüti ihsa akang hütsü lile. Athrete, alongte, tu nguchinyecho nguchi akang licho. Tu chonyecho, cho akang licho. Nyitsarü khürünü la, nü sü, ako yonü akang licho. Kyase pehnung ko yonü akang licho. Nyitsarü khürünü la, ihrü khu sü liro ko yoba, linung sü kohle. Ta akang, Tsingyubarü Solomon-nü thraba akang hi along yamnung mühle. Nyümong khüdu, yu khütang te khingcho liyaba, aza azanü müyuchi pehnung, ihsa lola tase müzeh pehnung, ihsa akang hi, akhi kya tu lile. Hütsüeko Tsingyurü 12 la yoba tsü, 13 la yoba tsü, arüh 13 yoba tsü, apüm khyanglang ayonung khüdu tu lile. Tsingrangba trang ko abi yuzeng bichieng, tunüo nyitsarü anguchinung apümnü hitu lile. Khütoi limih la akang liro. Akang lide, Abüdongba yuzeng bichieng, abi yocho nying, abi jingring trang, abi te lümlongching, abi tsü ihsa nengdang akang kidatong lile. Asüchonung chai lidesü Abüdongba te yo. Tsaying te king lidesü Abüdongba te yo. Lümto surola Abüdongba te yo, abinü ihsa khyang lümlong jang. Akang Tsingrangba-nü ihsa akang liba tsü amii khüdu thsanung. Hütsüeko amii turüti, amii yutsurüti kang rorenü pohki khüto lirong, ihsa sü ihsa turü kanglang iiwünung. Azengtacho Tsingyurü 12-nü tu yonü lirong, ihsa apüm khüdu kanglang, khüdu kanglang, hütsüba jingki la tikehnü wünung. Hütsüeko alimih la akang liba amii atung te tsü abi ahechi nengdang akang lire. Tsingrangba rü yo anyemüyang longlangchehba, faithfulness, abi anyemüyang longlangchehba nengdang nyümong müku yuzi thsanung akang lire. Hütsüeko hiba nyangya, hiba yukhu ihsa müyurüti apüm nengdang amüwanung thsasong. Ihsa turüti akang la Tsingrangba-nü nührü changyalang kang rore khunü jingtsü kutsü akang müwajüko. Nührü shangrüti office kola pümrüti retirement müchi pümchi ati kangnü aparü khüdu püm sheke pümko. Tande Tsingrangba-nü hütsüba pümchi la retire thsasoko. Tsingrangba-nü nührü kushi atsa thsajüko, nührü nanda, nührü tsurü officer chüronung thsa adrong ngukhangko. Nüchi thrila nyang aro kang rore müchiba lidong kole, alibi aya. Asurocho nyümong sako khüdu la müsurore, papa la surocho kyo Abüdongba yanglang sü hütsü kyo da bare. Ta thrila yola sü dala kang rore khunü Tsingrangba-nü nü akang kutsap roso yale. Tsingrangba khyang anengse jang. Hütsü kyonü nührü akang la, nührü khunü living testimony. Nührü akang yuzi. Aya, lang nührü papa nü te tikehlangnü khirocho kyonü. Kuwa athu hi tsü yuje chorü chiyako ashirü ahecheko yoba hi. Nührü nengdang müwarako. Tsingrangba khyang anengse jang. Ako nührü khunü limih khyang müwajünü konü. Hiba yu akikya ko ihsa te chechore Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajü.